Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga law, ya teng kaw na, 2024 ning August shata, 25 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kaw nna madun sa wa na nngai. Pudau Lungsha Yang mare kaw ndai laman nga ni kaw ahpye alam machit re ai baw, ana byin sawng nga ai re nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Nga dumsu ni kaw byin ai ana gaw, hpa baw ana hpan re hpe tup hkrak n chye lu shi ai re. Nta langai kaw nga dumsu langai kaw dai ana byin yang, nga mai ni kaw mung kap ra wa nna, mare ting na nga dumsu yawng ngu na machyi nna si mat ai nga ni mung lawm sai re hpe chye lu ai. Lani mi hta gaw yawm htum nga dumsu manga ram gaw ding yang si ai lam tsun ai hpe chye lu ai. Mare kata nga dumsu ana byin sawng taw ai ten re majaw, gat lawk kata ni hta dumsu shan hpe n dut na matu hte, dumsu shan hpe n mari sha na matu, seng ang ai salang ni kaw tsun da ai lam ni nga ai rai tim, dumsu shan hpe kaga mare kahtawng ni hkan manu hkyam sa ai hte hkan sat dut hkawm ai re majaw, shinggyim masha ni kaw mung kap ra wa mai yang gaw, hkrit tsang ra ai masa re nga nna, mung mare masha ni matut tsun dan ai hpe shi saw amun shiga jaw da ai re. Sammung Tibaw ginra kaw ndai laman gasat poi matu manoi byin nga ai majaw, mung shawa hkra machyi hkrum ai lam grai law wa ai nga nna, ginra shiga ni hta tang madun da ma ai re. Tibaw ginra hta Myen hpyen gumshem dap hte TNLA hpyen hpung ni gasat poi byin nga ai rai nna, gasat poi byin ai laban bat lahkawng jan laman kaw, mung shawa marai 18 asak si sum mat nna, marai 50 jan gaw hkala hkrum mat ai re hte, dum nta nkau mung hten hkrum mat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gaw shanhte sum machyi ai lam law wa ai majaw, gasat poi n byin ai mare kata de du hkra, nbungli bawm laknak kaba ni hte matu manoi htim gasat ai lam ni galaw wa ai majaw, ya na zawn mung shawa masha ni asak si sum lam law law nga wa ai nga nna ginra masha ni gaw tsun nga ma ai re. Tibaw myu hpe August shata 1 kaw nna hpang nhtawm, TNLA hpyen hpung ni htim gasat hpang wa ai rai nna, ya ten du hkra Myen hpyen gumshem dap maga kawn mung, nbungli hte bawm jahkrat ai lam, laknak kaba gap bang ai lam ni ding yang naw galaw nga ai re. Ngun mung daw Chyaihtau ginra kaw, shi sawk marai lahkawng sat kau hkrum ai mabyin a majaw, mara amu tawt lai ai Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap ai lam, Myen mung kata kaw na media uhpung uhpawng ni kawn, ndau laika shapraw da ai lam nga ai re. Ndai mabyin hte seng nna Myen mung Media Council, IPCM hte shiga hte seng ai IMJA ngu ai uhpung ni gaw August shata 23 ya shani, ndau laika shapraw hpyi shawn da ai lam nga ai re. Sat kau hkrum ai shi sawk yan gaw DVB kaw na shi sawk Ko Win Htu U hte The Nation Voice kaw na shi sawk Ko Htem Myat Tu ngu ai yan rai nna, lai wa sai August shata 21 ya shani, Chyaihtau ginra Lepya mare na Ko Htem Myat Tu a dum nta wang kaw, Myen hpyen gumshem dap hpung ni wang nna gap sat kau ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap ni kawn shi sawk ni hpe masat shingte nna rim ai lam, htawng dam jahkrat ai lam, sat kau ai lam ni hpe mungkan mungdan kawn mung jaja ahkyak la ya na matu, IMJA kaw nna mung hpyi shawn da ai lam nga ai re hpe mu chye lu ai. Myen mungdan kata na ginra shagu ni hta gun rai manu ni lani hte lani rawt nga ding yang re majaw, mung shawa ni shani shagu ngu na malu masha mari sha na matu yak hkak ai sha n-ga, Myen up hkang kata na mung shawa ni dinghku kata grau nna yak hkak wa ai lam, mung mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ginra shagu ja gumhpraw tam lam n nga ai hte, tam lu tam sha, hkai lu hkai sha na matu mung, gasat gala majan masa ni a majaw, tang du hkra n lu galaw mat nna, dinghku kata shang gumhpraw gaw n nga, shani shagu na malu masha a matu ja gumhpraw gaw jai ra rai nna, lu ai ni hkoi shap nna, dinghku kata mai byin ai hku lai di nga ra ai lam, mung shawa langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Gat manu gaw ni hte ni rawt hkrai rawt wa, tam lu tam sha na shara gaw n nga, ni za lang lang ra ni nga na lu sa rai yang mung, lani sha gaw mun ni hte mun hkawng she bai lu. Mun hkawng le pyi shani shagu gaw kadai bai n saw ai bai rai rai jang, tam sha shara gaw yak, jai yang mung, gat nnu hte e, anhte lu ai n kai rai na grai yak nga law. Lu ai shaloi gaw gat seng hkan sha hkoi sha rai yang mung, gat dut ai ni mung, gat nnu wa dut ai manu hte bai mari ai manu ni mung, bai manu jang gaw manu grau rawt mat rai na, gat dut ai ni mung grai yak taw nga, gat seng hkan hkoi sha na mung grai yak mat wa sai law. Dai majaw, hkoi sha mung a na wa, hkoi jaw na ni mung yak hkak wa, tam sha gaw yak rai na, shani shana kaning di shalai na re pyi n chye lang lang gaw, jap jap htu pyi hpa n htu sha rai wa nga. Ginra shagu gaw gasat gala majan laja nga ai majaw, shawoi yi sun hkauna hte hkainu sun ni galaw let, kanbau magam bungli galaw ai mung mare masha ni gaw, ndai laman hta n lu galaw mat nna, gun rai manu gaw rawt ding yang re majaw, Myen mungdan kata, lani hte lani yak hkak ai mung mare masha ni grau grau law wa nga ai re. Ya aten myu mare kaba ni hkan bungli galaw ai ni mung shata kumhpa sen 2 sen 3 lu ai rai tim, dinghku kata malu masha a matu, n-gu buk mi manu mung, sen 2 sen 3 hte mari sha ra ai majaw, kaga arung arai mari lang na matu pyi n law ai lam ni byin hkrum nga ai hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.